as the Safari Tour Season 4 got underway at the Par 72 Sigona Golf Club course. Starting from the back nine, Chidale picked up 2 birdies at the 10th and 11th, and on the 15th and 17th for a bogey, 3-4 under par back nine. Zinanga ndine Paul Chidale, ndine professional golfer. Ndinatena professional chaka cha 2017. Ndinayamba golf kusewera 2006. Pa 2006 omweyo namba mu April 2006. Mu December ananditenga mu national team ya juniors. Chokera December 2006 mpaka na 2016 nakandupanga represent national team as an amateur. Kenako napanga chisango choti nipange tena professional 2017. Tena professional ma tournament omwe ndamenyapo ndaswerapo Kenya Open which was a DP Tour. Ndaswerapo panopo ndine member wa Sunshine Tour. Ndaswera Sunshine Tour is basically based in South Africa. Safari Tour ndaswerapo ku Zimbabwe, ndaswera ku Zambia, ndaswera Botswana as a professional. Malawi kuno ndakhala ma tournament ambiri Malawi kuno ndakandi nimawina ambiri. Ndanapo SeedCo kawiri, ndawinako Blantyre Open, Lilongwe Open, Kasasa Open, ndakandi kuwina Malawi. Nditamba kusewera golf makolo anga nkandikaniza kuti ndisamapite ku golf, ndizipita ku school. Ndi unali mzungu wina wake timati Mike Beris, anali national coach wa Malawi wa golf. Ndi amene anatitenga ngati ma development player. Anatipasa ma equipment kuyamba kusewera golf. Amabwera, he was based ku Lilongwe kuno. Ndi amabwera amene ku Blantyre, ine ndo akupuluka kwathu ndi ku Blantyre. Ndacho ku Blantyre bwera kuno. Amabwera mwina pamwezi paja amabwera kamodzi ku Blantyre kuzakuphunzitsa. Ndi anatipasa nalinga ma development player, anatipasa ma equipment timamenya. Mari nikapita ku school, kuweruka ku school, kupita ku golf. Olo mwina kuthawira kumene ku school kuja kupita ku golf makapanga practice. Koma makolo anga ndaimene sizimasangalatsa. Zidatengera nthawi kuti avomekeze kuti golf muliphindu. Koma ona alavomeza after first time mu December mo atanditenga mu squad. Ndiwoza kuti ndikakwera ndege. Ndi anali nawo so sangala kwambiri mwana wathu akakwera ndege. And from that time anavomeza kuti no, you can decide what to do. Either uzipita ku school ndi ku golf uziphatikiza koma ino ifepa kompano chomuti kufuna kuti sichiti uzilimbikira school. Wakabanga masewera ako maso school zidani zikhala. The first major tournament as an amateur or professional. My first major tournament was 2007 kumlanje. Kunali National Bank tournament yaikulu ndithu yomwe ndawina. Namenya 47 points ndikusewera handicap 7. First experience as a professional tinamenya ndinapita ku South Africa 2017 kwatena professional South Africa. Kena namenya go few tournaments. Fojoti nali koyamba ndio tipo ma performance yanga inali yoti sinimapanga perform bwino, sinimasewera bwino. So zonse zinamba ngati ndamba sokubwera that's from the ground. Kena kumapita kuti zantenga ndaku kuti ndipange pick. Komana naona zoti okay, it's a process. So ngangoti uchoka uku weather yako ndiyo siyana kupita yako kusiku lomwe kuizolowera. Namba no kulimbikira hard work practice now that our ndine we are the same. So if I keep on working my game tinachitika msogolo mulungu si munthu oti amazoza munthu ndi mulungu tsogolo la munthu. So nakhalibisa mtima pansi practice training naona zoti tendo zamba kudani benda bana ndiri pano. No chomwe chinandipangisa kuti I should improve my game china chicho sinde training. Wakapita ku school wapanga study masesulepera. So ineyo nimakati I make time kuti I make sure 6 or 5 days
per week pacha ndipakazikhala kuti ndikumenya golf kuti game yanga isamapite musi zipita mmwamba. So china chichonse in the training, so I make sure that I should do a practice. Golf ndikukula inde imapanga affect commands zindosiyana ndi football. Golf kuli anthu ena patua paja they are over 50 kumalo yamenya patua. So golf inongofunika kuti kale fit ndi practice zomwe zimahendera zinthu zonse kakhala ndi fit udakala ba mwantu ndo anje koma ngati ndi skill ulinayo, fitness ulinayo, you be able to hit the ball, you can compete ndi higher level ndi winali yes you can play. Zosiyana ndi football kuti ukafika zaka zina you can't sungatamange. Golf sutamanga mango menya mpira kusada uzipita uko neneyo aido wanga ndi Ian Porter kwa panopo adi sakumaoneka mina I would say mina age is catching up. There's guy waku Kenya Indiza is close to 60 koma amenya mpira driver yake imapita kutali kuposa nyamata angu na achichepere. Alimpa amenya mpira because amapanga practice every day. He's been in the golf since maybe my 80s up to now, and he's still playing professional level and higher level. He can compete with anyone. He's close to 60. So I believe golf is not, age is not a problem to play golf. Kuchokera ku professional ku amateur kupita ku professional, ma challenges omunda kumana nawo. Challenge yoyamba anzatu timati kapita kunjoka swera ma tournament amakauda in ma tournament ambiri pamene fe ku Malawi kuno sitikane ma tournament ambiri. China ma sponsorship ndio mavuta to travel ma cost ambiri kwambiri panopo ndi forex yavodai kuti ugule ticket ndizovuta kwathu kuno kulima ma tournament. So sungakale professional kumango khala muziko lako kuti ndine professional pamene makwina azako akuswera ma tournament. So ma sponsorship atapezeka zikozo kuchita ubwino. Ineyo nimachita kumpha mwayi kuti INBS pano ndi apa amandithandizako. So ndimachita kumwayi kuti ndiendeko amandithandiza. So I don't take for granted. I really need to take this opportunity to thank NBS for their support. My special tournament was SeedCo here in Lilongwe. I played, this first day I played very good because I went 7 birdies in a row. 1 birdie, 2 birdie, 3 birdie, 4 birdie, 5 birdie, 6 birdie, up to 7. I went birdie, 7 birdies in a row. So it was my first time. So I go from Gadimene. So golf meneo, cinema you all up to date. Cinema you all up to date. Score Gadimene, I still have it kunyumba. That was 2019. Yeah, 2019. Ali say I'm a double. What is happening? Is this the same pro? Yeah, all in there. So madam, hey, chibuchiti kanisha. Ndine ndeme. Kumano nango no. It's from God. Let me focus. So zinazimajiti kanditu. Zachirendo zoti suma zembegezera umira kuda ndine amende kuchita izi. Kumano masira ndira basi. I would say golf Malawi kuno and some ipanga recognize kwambiri. So if I would say good golf ikukula ku Malawi kuno ndina ma golf sikukula. Chifuka joti number 1 golf the sport yodula. Ali yeso funa kusora golf funa udakaini ndalama. Now anthu ambiri kuti abwere zovuta. Last year napita ku Swaziland. Nakaswera Kings Cup. So kunali ma professional mina 60. You know mu Africa muno number 1 golfers anthu ambiri uzwa golf ndi South Africa. Nakakumana ndi South Africa ndikumeneko. Iyiso ni tournament yanga yoti singayiwale pa moyo wanga. Ndapeza zoti ndinakhala number 1 Kings Cup kuma ndinapangana nafana na mphamvu ndi wa ku South Africa wina wake. Nafana na mphamvu ndinapita ku play off
kuti apezeke Moz odan owina napeza kuti nakaluzira kuma playoffs kuja iyo janaka number 1 and naka number 2 tournament ndio mwe siningayitaniso siningayiwale. One, I would say first thing the equipment, because anzatu amakhala ndi equipment yo team they are well sponsored. Amasola equipment ija mwina less than 1 year akasinta akapanga akasiya pro shop kutenga kuicha equipment ina pamene ife timasola equipment ija 5 years usola equipment yomwe and my training iso my equipment golf course like golf course amene timatrainera kuno ndikomwe timakamenya amakhaotsiyana ma condition amakhaotsiyana ma green omwe timamenya kuno ndikomwe tupida amakhaoti augula makhanga carpet pamene kuno tumenya zimakhazi nzosiyana ndi ma challenges ndi ambiri kwambiri. My favorite course is Kenyan Karen Country Club. That's my best course, favorite course. Well, it was good. I didn't start well. I went bogey, bogey. Then I told myself, oh, the holes are going. Let's keep head down and eyes on the ball. Then I focused it. I shot that side -2. Then I went back 9. I went bogey 10, par 11, par 12, par 12, 13, par 14, par 15, par 16. Bed 17, bed 16 and 17, par 18. Finish -3. What seems to be a problem for so many guys? What's happening at your team? Well, the course is playing hard, and the greens, especially this afternoon, it was hard, so it was difficult to stop the ball on the green. You've done round 1, -3, round 2. Cut looks like you'll be around -1, -1. Well, I won't say anything. I will just leave everything in the hands of God. He's the one who's gonna take me everything for tomorrow. But my target is level par for tomorrow. So whatever God give me, I'll take it. What's the plan once you make the cut? Does it look like you're confident you'll make the Well, it's gonna be difficult to say that. As I said, I'll just leave everything in the hands of God. He's the one who's gonna control me, and I will see after the round tomorrow. How different is the course today from how you played it when you played this? Well, there's a big difference, and the tee boxes are the holes are very long, and the greens fast and hard. And the way we were practicing different course, and today we're playing also different course. And zona golf ndiyana amene andikana because china chichonse umafuna zogula. One, you look at membership, timadipia membership club, umagula equipment ndiyo dola. China chichonse zova za golf ndi dressing code yake umafuna kuti ukhale nazo, maglove ngati umafuna ukhale nazo, pali ma golf balls mindodo ngati kuti ukhale nayo imodzi ndi zinthu zodola. So zimatengera ni momwe ulili ngati beginner ukhoza kuyambira za second hand, ukhoza kuzipeza za second hand mina 700 800,000 ukhoza kuyambira komano professional ngati ine ndoti ndikuyenera ndi use equipment yoti yabwino. Because me I work for money, I play for money, I don't play for kuti ndiwine ma plate microwave chancha no. So me I compete on a higher level. So for example, me I like South Africa and South Africa which I compete and mina Oliver Baker, Justin Hardings, etc. Yeah. You are allowed to wear a short, you are allowed to wear trousers as long as it's not a jean or mat pocket side. If you can't wear a round neck, you need to wear a golf shirt. You see, china just makande jambe. Because there's a reason and umena abwerera. For ali somebody definitely ndiwena ndikaphudzire ndikuti ndikaidziwe ndikachiziwe chinthu chakwena kuphudzira. Ndoda kwena kudziwikudzidwa kuti zinthu izi these are the condition you need to turn to fall. Now in a student yanga ni mauzo kuti chisisi cha golf the training. That's what I say. The more you practice, that's the more you improve the game.
po ndinamudziwa akugwira ntchito ku Blantyre. I think ndiso ndikugwira ntchito ku Blantyre. Then pa newspaper nditaona kuti po akuti masewera bwino ndi pro ineso nali ndi interest ndi golf. So namuimbira phone kuti ayambe kundiphunzitsa golf. Imene namudziwirapo. Impact yaikulu ndi patience. Chifukwa chinthu chimene ineyo ndilibe kwambiri ndi patience. Komano po ali patient kwambiri akamakuphunzitsa. Sakhala in a hurry. Basi amakuphunzitsa bwino and you see the way he amakhalira passionate ndi mpira wake ndimene so amakuphunzitsira iwe. Strength yake I think ndi personality. Mukakwizana 9 mukakhala kuti sumene usubwera akukopa because golf kuti uyiziwe it's a long process. Koma ndithu amakhala nawe passionate kuti iweyo golf ijawirani uyidziwe. Now his strength amaziwa chilichonse. Chilichonse imapezeka kuti akumenya bwinobwino nde silingalene kuti strength yake mu ground ndiyotani because he's good. Yes. Ndikufuna kumuona po akuchita bwino kwambiri pa international. I think chimene amasowa kwambiri ndi ma sponsorship. Because pena umapezeka kuti personal ukumpanga sponsor amakhala kuti ali ndi ma international games ambiri koma I think chimene amasowa ndi sponsorship. Ndio linapezeka anthu oti azimpanga sponsor timuona nditupo watapita batali ndi golf. So unufana umenye mpira wa mwamba high shot. Ngati for example high shot. For example ina pali mtengo pali masi ndifuna ndiuduse nditu. Ndiaduse isembane nawo. Let me try something different. This one I'm gonna hit it low from left to right. No, I missed it. I'm not shot in my in a take and it. I'm hitting the same shot. Perfect shot. No, shot in areas in the body post yag. This time they're going to make a ball position. Shot in areas. So, the front way and right, ukawa low, and do yambira right, to be left. So, the Moika Kumbuyo, one video, Kuma could pass it right. Yeah. I'm hitting it straight, high shot, straight. Well, chomwe mava chosekesana choti munthu amene sanamenye po golf amaitenga kuti golf ndiyophweka kwambiri. Amaitenga kuti golf it's easy, akuti ndi golf ya anthu aulesi. Koma golf imafunika fitness. If you are not fit, you can't play golf. Training yanga no aswera golf every day. Apart from I rest on Monday. So Tuesday to Sunday, I'm playing golf. Either I'll go on the course or I practice. But I make sure I touch a golf ball between these days from Tuesday to Sunday. Every day. Sometimes I start on the range, sometimes I start on the course. My longest drive was 340 yards, so which is 310 meters. That's my longest. I won a long drive. I won a long drive in Zambia. Yeah, I hit that ball 310 meters. Well, I was not surprised because me, I'm a wrong hitter. I hit the ball. I was not surprised. My lowest score is 63. Which is 9 under par. In my whole career, I had 7 hole-in-ones.
It's not easy, yo. It's not easy. You can play 100 or more than 1,000 times. What's up with a hole in one? It's just lucky. It's just lucky. It's not a skill. It's just lucky. My first one was in Limbi, hole number 10. I made 2 club. I made hole 1. Actually, napeza kulimbi komweko pa number 2. Pa number 2. Ine napeza kuno kulilongo hole number 8. Ine napeza ku Blantyre Sports Club pa number 5. Ine napeza ku Tanzania. Ine napeza ku Kenya. Ine napeza ku Zimbabwe. Wow. So good. Kuti mundu achipekeda uyambe golf. Because china chicho so matani kumagula. So at least uliko mwana zingakhaleko bwino for kuti uyamba nga development program uyamba dzawa anazo mwezo kuyamba kuphunzira pang'ono. Koma uli wankulu kale kuti uyambe program imene I don't think kuti zingachitika. Because ukakhala wankulu over 18 ndoti china chicho is cost. No, panopo ilipo program koma amapanga ndi ana. Ndayo imene yambuyo amapanga ndi wina aliyese. Kwa panopo amapanga ndi ana okhabasa ma juniors. No, may I believe in driver. Number 1, wood driver. This one is my brother, my friend, my father, my what. This driver I trust it. Because ima nitenga kumbukino kulikosoma ningafune. I know this course, I think every hole napeza kwa mabedi. So if I say kuti hole ina akene mavutika, nima ngukha tsiku limene kuti you suli bwino ndoti you're not so swinga bwino, you can struggle, but otherwise I know all the angles on this course. Pali kusiyana kwa amateur and professional. When you play amateur golf umangoswera ngati zazibwana. Koma now when you upgrade yourself kuti I'm a professional, umaswera zinto za professional. Yes. Mina pena kuganiza wina wake wakuza mawu osakhala bwino, you lose focus on the course. Ukanguganizira munthu uja mapeza zoti focus ija yarani yachoka, yupanga ma mistake oti sumene akutani kupanga. What I want to achieve is sinofuna kuti career yanga itele pompano. Me, I want to play a PGA Tour. Ndiye maligadiro wanga onse ndiyoti ndikameza menye ko PGA Tour ndakhale pa live golf paja andazana da uyu wathu tu ole niyumuzana kuti timampanga to interview ku Lilongwe Golf Club ndiye masompenyanga ndi amene chomwe chinganitenga kumene koko pali zinthu zambiri. My game needs to be changed. I need to change kuti ndizikaswera matour ena kuti I should have points kuti ndikapangena compete my guys aja. But there, for me to go that side, I'm ready right now to go that side. Come on, no, the lack of sponsorship, because there it's money. Yeah. Sports council. No, we don't receive anything from sports council. Ali yesama zianganira baeka. Kumalawi kuno, if I golf, my professional golf, siti malandila china chili chose ku sports council. Kuma ma amateur na mena amalandira support kutoka ku sports council, because imakanga ndi team. While if I'm a professional, ali yesama panga zake za individual. Ndukusiyana ndi ma sports ena. Amalandira ku sports council. I mean, if I'm professional, we don't get anything from sports council. So sports in the sport, ali yese anagadi a sports council zikazo. Our golfers, our professional, at least my professional. Tiapaswa kumina uluka 10%, uluka 20%, kuti naoso azilimbikisa. Kuti zilimbikira, kuti sports council amatithandiza. Zinakachitako bwino. Something special, your strength, something unique. Something unique. It's my driver. It's a wrong range. It's for wrong range. This one is my weapon. So your record is
310. You can feel it. I smack it. Me, I'm a lion. That was good. Yeah, that was sweet strike. Last Tamale.